Phai kaham joto no, taoh wo nrao nai ye nuh khna, aini samo, brouh gbangma bahchapai ye tong ou khe bo para khe taoh wo Sailu 2 para, bo khe North Tripura ni bsing yo klái ou, Jampui Tlangsang baikhlai bai yo keha border samo, Mizoram border samo kathaohmo para se Tripura ni. Khe abo dei khe tini chung boro souhphaimo khe ro para ni bangma houhgra zagra akhe broi chrai nrao je taoh wo nai ye nuh tong ou. Brao ni para wo khaukchimo school ching tui ye tui, akhe current hor tui, abo joto suh rao khaukchimo gbangma tong ou. Khe abo deima rao no brao ni bkha ni kau rao, akhe nrao brao joto public rao no sikhouh ni nang ye tongmo kauthai rao no brao ni mkhu bai khe sakhouh ye khnari ni hing ye tini media rao ni buskang wo brao souhphai ha. Khe abo ni baoh panda wo taoh wo chung brao ni tma tma so khaukchimo tongmo ni baoh panda wo tini social media wo brao mkhang nuh ye bo kauthai rao no sakhouh ye ma khnari phi, abo rao no si yag naima ni baoh panda wo taoh wo chung salai ni choungnai bo para ni brouh rao bai khe poila wo nini snimung skang di. Aini snimung khebu, aini mung khebu Dormojoy, ang khebu Sailu 2 para ni. Chung to control committee ni chrai hing di pho chung no president no houhgra wo bsing yo ri yag ou. Khe chini khaukchuimo ni karon khe, ek number chini lama. Lama le tang ya ha, tang ya le hing ya. Gari khebu phaimai ya. Akhe koto chung barsa rao, taoh wo khe barsa ni somoi bai ye ma tang ou, being tei atai phi pho no, tini houhnang pho no tong ou, kono somoi khe lama pho no ba thanngnai pho tong ou. Hei, abo dei khe phi mi, lama ni problem kha ha. Tarpore khebu broi rao ni sahka khebu, tui se abo sa record khe khaoh phnuh di, abo tui ni pipe phaimo se brekhe condition ong tong. Tui pho bo jibon phai ya khou. Khe bo khe TW, ma department se phi kha bo, khe abo, DWS ni project deng kha. Khe department. Khe abo brao khemo tini lasing pho buju kroi. Abo ni tarpore mphi ha hor, current pho no phai ya. Hing khe solar pho no buaih ha, buaihmo se, taoh wo phaing kaumo bai kma bai khe se buju kroi khe ye, bo solar pho no fitting pho khe pai mai ya khou. Akhe ong ye, chung salai ha khenai khenai no bung pho no sa tong, bung no chung sa naima tong, are pho chini nangkuhmo main khe, taoh khe lama, tui, hing khe tarpore khe, hor. Bo suh chouh se chini main. Hing khe akhe mi chung kau gbang pho samchu ya. Chini ADC ongphi ha Tripura Motha pho tuiphai ha. Chung skang chi pho water point, chung water tanki chung sai ha. Current pai ya kma kma ba, khemai ya pho souhri mai ya pho tongnai. Jepho chung no tuisa no chung tanki chung no kha di. Chung EM chini sir Babu Ranjan bai pho chung salai ha, abo ni bepar pho no chini sub zonal Dhiren bai pho chung salai ha. O le hing ou tini lasing pho maha samung tangmo pho kroi. Hing khe, hor ni bepar pho no are, lama ni bepar pho no are. Maha pho no gothemo kroi ong tong taoh jora wo ne. Khe, ata nung khe ro para ni ong ye tma samung rao khe phi, akhe ro para le tma klái no la? Chung khe ro Sailu para ni khe chung siya rung ya pho chung committee ni pho hing ye control committee hing ye chung khalai ha. Control committee ni president chrai hing phi pho ang no song khe, ang no song tong jao. Sailu 2 para ni control committee ni president. Ang. Khe do. Khe nrao khna khna gbangma, jang chini ata ni ching yo, khe jang tre brouh gbangma tong ou, jang mma rao tong ou, akhe broi chrai tong ou, brao no pho no sung ye khna naima nainai khe, ayong, bo para wo taoh suh jora wo current kroi, akhe hor kroi, tui kroi khe onglai tongmo, bo deima rao no khaukchuimo, bo jama khaukchuimo rao no tui ye, bo area ni MLA, akhe MDC tongnai rao waiha suh phai visit de khe phai, berai de naiphai? Waiha pho naiphai ya. Waiha pho naiphai ya? Vote le ri de ri? Vote ba ma ri khe. Khe nini sningrimo pho sisa ri ra di. Nini mmung tma, nrao buktui para ni? Tma Sailu 2. Sailu 2 para, nini mmung khe? Aini mmung khe Phononti. Bsa mung le? Bsa mung khe bo Anjana mma. Anjana mma. Khe nrao para wo le current rao, tui rao, sorkar ni ching yo tui supply khemo rao, current hor rao tong ha sing khe, nrao bo ye kaham de ong nai, tma hamya ong nai de uaingsouh? Akoi chu le kaham no khe di no hing ou, ko koi abo no khe ya khe. Hor rao tui rao le mai mai mchu? Hor pho koi maimo no ko. Taoh lasing se hor pho ching ya. Tong le tong ou, khe le riphaih ha. Abo riphaihmo se hor pho ching ya. Khe para wo le hoksom khe de tonglaipai? Akoi hoksom khe ma tong no ha chu le. Sorkar ni ching yo gbangma no tong ou, solar rao pho baohmo tong ou, kma tong ou, ong ha sing khe current se kroi pho solar rao tong ha sing khe samo ha le chulai mai ou khe solar rao pho kroi de. Akoi abo skang baohmo solar, abo bai no sasa msinglapai ye tong ja ou. Ang pho khe taoh bo riagmo khe ching ya hna koi. Nouhboi nouhboi de solar le baoh ri ya, tma ri khe brekhe? Bo Akoi mai nai mai yo, mai ya mai ya are se bo pho, baha la khong pai ya are kau na. Khe, jang tre keha no songgra no, nrao nai nuh khna, jang tre tong ou. Jang ta sa phaising ra de bachoi. Khe jang bachoi tong ou, jang se sa, ma tangmo ba jang no songnai aska de. President bihih song bo ye jang khe. Khe, taoh wo je sa thanngmo, current hor kroi, tma kroi khe ong tongmo ni bsing yo taoh wo, chung nai nuh khna hospital tma kmo. Abo dima rao pho no ro para wo kroi na kaham. Hing khe taoh kau wo klum ksa thanng ha, tma thanng ha sing khe lama bu hamya. Khe current hor bu kroi, hospital bu para wo kroi ta sing khe nrao le abo dima ni somoi rao le brekhe zai khelai phi ye tong? Chung abo khe zai khelaimo khe basa thanng jao, keha kenoi kla rao thing ye, akhe thannglai ja na chung ba. Sailutu para ni ching yo, nrao ni hospital khe buktui yo? Bonmun. Bangmun. Khe nrao hahthi chámo khe? Behlangsi. Behlangsi yo. Hing khe bo nrao ni Sailutu para ni ching yo, nrao hahthi chámo le bsa ha hakchal phi ya khe hospital souh nai khe bsa ha hakchal phi? Gari haya rao khe bini 2000, 3000 nang ou, Behlangsi bazar chámo khe gari bara 100, thaohpai 200. Hing khe kilometer rao dei khe sanai khe bsa rao chal tong distance? Abo la pho samai ya. Do, khe jang siya klái ou khe, hai bini le side se bsa ha chal tong boro ni ching yo? Dui tin rao ma tang rao nai na. Ang pho se buju mai. Dui tin tin do, do, brao asuh buju mai ya. Chalmo le si to, arpho kilometer rao khe sani khe buju mai ya. Khe, jang mama tong ou. Bo sa buskang wo phaising ra mama. Khe poila wo nini sning rimung skang sisa ri ra di. Sailutu ni Anjana Mpha ni ou. Nung khe ro para ni tma para ni Karbari hing song te ou. Do, khe jang bo chini mama Karbari, Sailutu para ni ching yo. Khe nini para ni brouh broi chrai gbangma no taoh wo samo khna ha chung, current kroi, hor kroi, hospital kroi, abo dei khe gbangma problem tong nrao para wo. Khe bodeima problem rao no tui ye, nrao le keha para ni houhgra cha chuh ya pho, Chudri Karbari ong ha sing khe, ong tongmo dei yo majama kau kchaih ni mchu phi sorkar thing yo le ba bo area no naikol ye tongnai MDC dong ha, MLA dong ha. Abo deima rao no le tma kau kchaih ni mchu? Chungba lama, oido lama nang ou, lama le pa le pa ha, abo pamo no pap souhmo chaya, taimo taingphai ou, lanja khe office khe ou, kuhpai ye ha, kuhpai ye ha, kaohpai ye tha ha. Gari souhphai mai ya ong ha. Omi abo lama mungha kaje nang ou. Abo khe broi chrai khaukchui pai ha, toi ho. Onek lungga thaohsouhmo toi. Haphung thaohsouhmo lungga ni sa toi yo nung ye ma tonglai ou. Khe barsa wo se watoi phai bo se toi kaham khe ma nung ou. Masing le toi se kroi, toi se rainglai tha ou. Khe nrao ni para ni lama souhphaimaimo gari bai kai ye phaimaimo le buktui yo jora wo? O bo hakchem. Bsa chal tong gari, gari tongmo thanng kanai khe para ni ching yo tre bsa ma chal kho? Chal kho, Tharma para souh ni nang tha tak le. Tharma para wo thanng se aro ching gari ka sa jang, buktui yo hahthi chá hing kha mo? Bailangsi bazar wo hahthi chá ou. Bailangsi wo hahthi thanng ma chá ou kau. Hing khe chalmo le bsa ha rao chal tong? 4-5 kilometer kanai. 4-5 kilometer? Khe, bsa kilometer exact ka ta nung le si si? Boro ang sai khe le si ya. Boro nching yo Sailutu nching yo, Sailu 1, Tharma, Sailu 1, khe brao khe para khongnoi se khongha ba do. Hing khe boro nching yo chung tinang phi ba phi ye, being te atai pho chung tinang phi thanng se, aro nching khe tre hospital wo sohnai khe chini gari minimum chini kom thaoh highest wo pho 2500 nang, 2500, 3000 chini gari hire khe nai se. Hing khe gari bara pur bini khe ye kraoh kaham rao bazar nogor thanngmo khe, Belhangsi bazar nching yo 100 taka bara la ou. Hing khe, boro nching yo 7-8 kilometer le pura ka ou, Tlangsang wo Jampui hill wo souhnai khe chung. Aro nrao ni Sailutu para nching yo Tlangsang jora wo 7 to 8 kilometer ong nai. Hing khe chung tre kau kho ang taiphuh samo kau, taohsa ang samchumo khe chung to, chini sir son sahka wo chung pressure rimo phung jaya. Chung tribal modhe chini tribal ni, purbe le EM se taoh le chairman se mai kha ba bo 2026 wo le do. Chini sir Babu Ranjan. Khe bung no pho ang bo khupo dei khe bung no ang maidomi wo ang bung no request khe ou. Sa nini zaga ongmo dei, nini constituency ongmo dei. Taoh sa chung baithang sing baithang, kong barang khe chung ba bara se hamlai nai kau. Hingmo dei taoh sisa nung bo chini lama ni baoh panda wo being zaga le chung nuhlai ou, ADC ni phan bai pho khelai ja ou. Lama kuhma ni tui ni nana sen bepar pho no. Hing khe boro wo, nung le hoihsa de tong ha, hoihsa le tong ha, chung si ya. Bo ni baoh panda nung pho, bo ni baoh panda wo chung kauphi de, kaugboino de chung sa tong, bo ni baoh panda nung visit khe phai ye khe phai mai khe betha khe hamnai hing ye ang asa ou, makchai ou. Do, khe, tre thaiha kau, ro para karbari to tong ou, khe chudri le sbo boro ni khe? Chudri khe nouh wo kroi. Do, khe bung taoh ro present kroi ne? Khe, jang mama no phaising ra de jang sisa. Khe mama nung khe, nung pho boro ni de? Ro no Sailutu para. Nung no khe tma mpha tma mung? Ang no khe Rengki mpha hing ou, mung khe bo Johoram. Khe ro para le ar khe le nung le tma rao wo klái tong? Ang le mungha pho mai le mai sing ya, ang le tang chánaiha se. Ar para ni brouh? Para ni brouh. Hing khe asuh ho je problem bangma chung taoh wo khna ha. School ching lasing ye joto suh toi hor nangmo rao. Khe bo ma problem ni bsing yo taoh wo je bo brao sa thanngmo rao le bsa gboi klái. Kau gboi se thik se abo le. Je ni se lama pho chaya khou, lama phai le phai ha, arpho chini lama le chung aichu horja hospital thanngnai khe chini bus ma thanng khou. Taoh wo pho ba ma thanng khou. Ang ba ye chini le lama gothe ya khou. Khe poila ni khaukchimo gra ha, hospital pho kroi, rao ya boi ya tha sing khe, balai kulai khe se ma thannglai. Khe school condition rao le bre tong, ro para school de tong? School kroi, para pho kroi, bo ICDS khongha tong ou, bo dailo songmo, nouh bo le. ICDS. Khe ICDS center khongha le tong ou, arpho, brekhe ong tong phrungmo rao, chrai rao no naimo rao le? Chrai khnai rao no le ko, abo le waiha pho bra bo chá phi ya, phrungmo le nuh ya. Phrungnai bai songnai le ro para de ma being para de? Songnaima khe bo ro ni, phrungnaima khe bo tharma ni. Tharma ni. Do. Khe abo dei khe ye, school rao khusa pho brao phrungphaimo rao. Akhe chraiha rao no khisuri chári nai de ong, mai chári nai de ong, abo dei ma rao zai khe chárimo rao kroithaih de? Abo dei ma le phrungmo rao le nuh ya. Chárimo rao le masarha rao le waiha wainoi le nuh ou. Talha ni waiha wainoi? Do, khe school ktor khe le kroi ne? Kroi. Ro Sailutu para wo khe? Sailutu para le school ktor le kroi. Hing khe current le tma ni baoh ye nrao thing le souhphai ya to, chung nai nuh wo Sailu 1 no pho pa khna le kroi ne current? Sailu 1 pho pa ha current. Sailu 1 wo tong ou, Sailutu wo mam souhphai ya? Boro souhphai ya ma khe chung no khe hing ya ou bo lama gothe ya khon baoh ye tui mai ya ni. Are sa ou chung no khe. Ang khe abo ni bislái solar ri le ri ha, arphuh taoh wo cha ya khou. Khe toi le brekhe nungpai tong nrao? Toi khe chung toi san toi no se nungma tong. Masing yo le ekdom yakkhoi tongmo se khe ma no se aichu horja. Pa, thoi ya man se khau nungpai ma tong. Abo toi bo supply tui le tui abo petrol pho temo no khou. Tini la sing souhphai ya khou. Do, khe chung khnamai ou, bangma no taoh wo problem dal dal khna ha, jang broi chrai joto ugra jagra sa ye khnarimo ni bsing yo. Khe abo dei khe ye brao ni problem bangma nung ye tong ou, akhe chung bsaoh pho no tini ro Sailutu para wo phai ye souhphai ha, tini khe June tal ni nougkha salchaihma borsi 2026ma. Tini ni sal wo no chung boro phai ye souhphai ha, khe abo dei khe ongmo ni bsing yo bangma problem taoh wo nrao khnapai khna. Bodei khe ye school kroi, lama kroi, hor kroi, je basic needs brouh ni je nangmo, salboi ni nangmo manoi rao maha pho kroi khe ye bo para wo ong ye tong ou. Blung bsing, hathái mchu, akhe backward area wo tongmo singla bai. Boro ni MDC, MLA, akhe sorkar ni deing yo keha pho no brao no zai khemo kroi khe ong ye tongmo ni baoh panda wo bari khe no brao khaukchilai tui ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto para ni brouh ongmo deing yo bo nrao ni khupor asuh je khaukchuimo rao kma rao bo message no public ba je sinai rungnai sorkar rao ni thing yo tma kau kchaih ni mchu joto pal khe ye sisa nrao ni message rilai di. Chung sorkar no kchaih mchu khe bo ni bepar wo jepho chung no sa bebosta khe ye riphaima chung khe jepho sam kau sa ha. Kma Tipra Motha, kma BJP chung le bo hing le chung le sa ya. Je ong pho no, baso chini khaukchuimo rao no pho sisa uaingsouh ye, chung no pho zai khe khruh ni ong ja thou hingmo. Sisa, chung to si ya ba dou. Sisa abo toi ni pipe phaimo, abo no sisa nrao record khe sala ra di, phnuh ni baoh panda bo khe ba toi de phai no dou. Phainai phai ra di, bo sisa dou. Bo de toi ni pipe? Bo toi ni pipe. Hing khe o boro pho pa cho si si ha. Par bukcho bukphoing si khe nma, bo le toi phai de phaimai no. Buktui ya sak lanai toi le. Khe bo pipe connection le brekhe ro souhphai thanng? Bo de hing. Bo par no buai ti hei ou. Hing khe buaimo se, chung sa ha, bo buai phuh wo fitting chung le labour sei. Contractor bai salai di hing sa ou. Khe chung contractor pho chung le si ya. Bung bu phai bu, bung bu phai bu, inquiry bu khe ya dou. Khe ong thanng khe, kaham khe kam songnai, nang bo complain khe phainai hing ye sai khuinamo bai se, bosa bai se, bo bera tini ching pho phaisi ya sa ha. Khe bo pipe taoh wo, kau kau wo toi souhphai phi thanng phi nang pho. Khe bo pipe thephamo le buktui yo nching yo toi hoih ni hing choung ye bo le thephai ong klái? Bo khe tharma ching yo hoih nai hing rai. Tharma ching yo le toi de tong? Tharma ching pho se, aro pho se, kaham khe se ong ya. Hing khe aro pho toi souhphai ya kho kau, pipeline le tong ou. Pipeline le tong ou, hing khe nouh pho, toi nouh pho tangmo se aro pho. Bo khe buktima scheme bai tangmo klái? Bo khe TWF ni department. Bo se department. Bukti nching yo phaila bo PM JANMAN ni scheme wo de klái sing boro? PM JANMAN ni scheme no klái ou bo le. O boro jora khe bukcho se phi ha bo. Khe ong thanng khe bo ba chini tribal ni area khe mo bo de bo suh jora khe phi khe ha. Khe nma chini sir EM song nrao le chini slái tre sinai rungnai ba. Chini khe le mpha song ha ba. Asa thanngmo se chung mai ni khe bini zaga rao pho bru keha suila dei tongphi pho bru se bo chini tribal chini khe chung sa le bini zaga pha sama khe ma tongmo dei. Tre kma chung sa ni chini side ni houhgra thaohsa ha si khe chini purbai le EM ni se taklái bo 2026 wo khe chairman song kha khe ba. Bono bung no bebosta le khe phai nai hing ang asa khe ou. Do, khe bodei khe taoh suh jora wo khe toi pho being bla no toi pipe jora le para wo souhphai ri ou, arpho toi kroi. Current pho, current phongra le souhphai ou, arpho hor kroi. Abo dei khe no gbangma no ni khaukchimo ong ye tong kau ne. Khe, bo taoh wo je pipe nai nuhmo. Bo ma le ong khna PM JANMAN scheme no ong nai ma choung ou. Khe abo dei yo bo area wo, nini area wo keha suh para wo bo pipeline tui yagmo dei yo toi pho souhphaimo para de tong ha? Toi souhphaimo Tharma para wo le sa le aboro nching yo khemo le Tharma para wo le sa le baoh ha hing khna ou. Baoh ha means ma gari bai so baohmo de? Bo pipe bai sa le mai ha hing sa ou, abo se uchih ha nosto ongphi tha hing khna phi ou. Hing khe aboro nching se nosto ong tong ra khe chini thik brekhe chung ra nai. Khe chung sa pho lamai ya, bo ni baoh panda chung asuh buji pho si souh ya. Akhemo baoh ye je buji sinai rao chung no sa help khe khruh di chung. Ma sam sa ha o sol kau khe chung to si ya rung ya ba. Do khe basu no kau ne. Khe nrao khna khna, taoh wo gbangma problem sungthaoh ye nai ha, khe bodei khe ye no brao ni khaukchimo kathaohmo sal kroi, tini la ching ya khe keha pho no jai khe nai kroi khe ong ye tongmo ni baoh panda khe ye gbangma problem no tui ye sakhouh ye tong ou, abo ni baoh panda wo nrao brao joto nai ye tongnai video no share khe ye, akhe je bo area ni MDC, MLA, akhe tre je responsible person ong ye tongnai rao pho, bodei backward area, hathái hapchu gari kasuhmai ya, nrao dei montri ktor, MLA ktor rao phai ye berai souhphai mai ya ma zaga rao no pho samungha naichom ye jai khe khruhlai dei ye, chung media mo dei yo kau kchaih sing ye, tini ni video boro no pai ri ha, nrao joto no khakchang ha.